It's a beautiful day out in the yard. We're gonna get out of Ja, wàs soll i sagge? In the garden. There's plenty to do. Isch es der Abschluss von Woche oder der Anfang vom neuen Woche? Auf jeden Fall verschissen. Jetzt isch mir grad das Tor vom Hühnerstall, also vom Joe sein Hühnerstall, isch mir grad die Türen abgheit. But we're not gonna work hard and we're gonna have some Ich sage mal, das ist der Abschluss von dieser Woche, weil die Woche hat es nicht so in sich gehabt. Aber wir fangen die Woche auch gerade mit dem an. Die neue Woche wird viel besser. With all our friends. Come on, let's grow, grow, do it. Everybody get up, get Gehen wir heim ins Bett. Schlafenszeit, Buben. Komm, komm, geh's mal. Ich finde es so schön, wie unsere Tiere so zutraulich sind und mir nachlaufen. So bist du oben auf dem Berg. Nicht ganz, aber schon fast. Und jetzt gehen wir alle zusammen gehen heim, gehen schlafen in den Stall. Genau, und sie kommen einfach mit. Schauen wir mal das an. Ja, ist das nicht lässig? Wir haben so ein Glück. Auch wenn ich zwischendurch recht müde bin, muss ich sagen, bin ich nie zu müde, zum nicht dankbar zu sein. Bin so dankbar. Schau mal unser schönes Zuhause. Everybody get up, get going, get outside. Jetzt sind BLS und ums Land am Bäume fällen, damit sie ihre Wasserleitungen nicht kaputt gehen. Also das sind alles alte, tote Bäume. Von denen hat sie ganz viel. Ich muss jetzt halt schon wieder ins Dorf, aber ins Tal runter. Gestern bin ich schon gewesen, Post machen und posten und so. Heute muss ich gehen, weil Claudia ihr Geburtstagsgeschenk kommt endlich an. Dann kann ich es für sie abholen. Und ja, und sonst läuft meine Nase. Aber es ist schöner Himmel. Ja, jeden Tag immer wieder von Neuem. Geht's weiter und weiter und weiter. Und ja. Die Jungs sind typische Geissen. Die kommen überall raus. Und natürlich sind sie da ohne weiteres rausgekommen. Und so mir einfach Zeit sparen. Ich meine, es ist mir eigentlich gleich, wenn sie immer überall rumlaufen auf dem Land. Aber es ist dann gleich jedes Mal, sie suchen am Abend oder zwischendurch. Habe ich jetzt mal schauen, habe ich da mal einen Haken gesetzt, damit sie da immer noch runter können, aber nicht weiter. Mal schauen. As we go, 'cause we've got so much food to grow, so we can share it round with all our friends. So, jetzt habe ich die Formulierung. Schattenarbeit. Die dunkle Seite anschauen. Ganz einfach. Man schaut es an, direkt in die Augen und sagt, so nicht. Und dann ist es vorbei. Und das so einfach wäre Spiritualität. So einfach wäre die Erleuchtung. So nicht. So nicht. Ich bin ich und ich weiß, was ich bin. Ich bin nicht eine Seele, ein multidimensionales Wesen in einer menschlichen Erfahrung, sondern ich bin Mensch, geführt von meiner interdimensionalen Seele. Oder so. Wie es willst sagen, ist egal. Aber das mit dem Schattenarbeit, der Weg zur Erleuchtung ist, schau es ganz genau in die Augen. So nicht, heute nicht. Heute hast du nicht Übermacht an mir. Oder du willst dunkel sein. Das heute nicht, nicht mit mir. Und so hast du die Entscheidung. Ganz einfach. So, Jeff haben wirklich schon richtig gut geweidet. Wie ihr seht, ist fast alles nur noch wieder Erde. Aber ist gut so. Alles kurz für den Wachstum. Da hinten könnte es schon noch gehen. Aber da werde ich jetzt noch ihnen noch ein bisschen mehr Platz geben. Habe ich das Gefühl, ich brauche noch einen Haken. Und ja, glaubst du mir, wenn ich dir sage, es gibt Momente, da fühlt es sich richtig surreal an, da dürfen in Dresden wohnen. So ein Moment wie jetzt, wenn man durch die Rainbow Valley durchläuft, an der fertigen Pergola vorbeiläuft. Und denkt, hey nein, der Bar, der betreibe ich, wenn er offen ist. Und das, es ist alles in Eigenverantwortung. Und ich kann euch sagen, so surreal, wie es zum Teil wirkt, so überwältigend und verblendend kann das sein. Aber ja, Schluss vom Tag. Jeden Tag bin ich dankbar. Und im Moment wie jetzt bin ich dankbar, dass es surreal darf sein. So we can share it round with all our share it round with all our share it round with all our friends. Spider-Man, mein Spiderweb für meine Schäfli funktioniert. Das hat jemand nicht bestätigen. Und jetzt kann ich es so da verbinden und da haben sie mehr. Did you ever think that weed could be something you can eat? Let me tell you about some eating weeds I know. Überall ist es am Krähen. Kuckuck, guten Morgen, lasst uns raus. Also normalerweise kommen sie erst raus, wenn es Tageslicht ist im Moment. Wirklich. Aber heute Morgen ist Mittwochmorgen und heute ist Spielgruppe angesagt mit dem Sam. Und darum mache ich es heute schon früher. Bist ein bisschen länger dran. Die Esel und alle sind gefüttert. Ja, und dann gehe ich schon bald. You can munch them all day long while you're singing this weed song, 'cause they're growing almost everywhere you go. Yeah, I've been known to succumb to nasturtium, root of dandelion drying for my teeth. Vielleicht für die einen schwierig zum Verstehen, aber ich feiere gerade mega, dass ich einen Regenwurm gefunden habe. Da bei uns in Terrasse. Da hat's vor 2 Jahren definitiv keine Regenwürmer gehabt. Und jetzt schauen wir mal den guten Siech an. Es ist so viel schöner, zu zweit zu arbeiten. Und vor allem mit der Claudia. Weil mit niemandem anderem, den ich gerne arbeite, so gerne arbeite wie mit der Claudia. Das macht wahrscheinlich auch niemand anders so, wie du willst, gell? Mal, ich erkläre es alles gut. Auf jeden Fall sind wir jetzt da auf Jacks Garten. Wir tun ja einen Tag für die Schäfe erweitern und umändern, gell? Damit sie weiterhin gute Arbeit können leisten und nicht alles kaputt geht dabei, sondern gefördert wird. I'm gonna pluck myself some chickweed and sprinkle it with liquid. Hey, I'll even eat some seaweed if I'm living by the sea. Now, did you ever think that weed could be something you can eat? Let me tell you about some eating weeds I know. Yeah, you can munch them all day long while you're singing this weed song, 'cause they're growing almost everywhere you go. So, sind wir gerade noch fertig geworden. Und Claudia, was hast du für ein Feature wollen? Ah, wir haben jetzt hier geöffnet bei den Geissli, bei den Kleinen. Und jetzt können die Geissen und die Schafe zueinander, weil die haben ja den Stall völlig an einem anderen Ort, also immer am Ende quasi. Aber der ganze Bereich dazwischen, rauf Klanghang. Bis zum Klanghang, rauf, alles hinten, bis in den Food Forest überall. Die Hühner sind noch drin, ja, bis da über sind alle ein grosses Gebiet. Die einzigen, die da nicht drin sind, sind die Eseli. Aber die sind ja eh auf dem ganzen Land unterwegs, also von dem her. Madeleine! Hey Hübschi, bist du da da? Now, nothing makes me whistle like a Hallo, salad with Madeleine. milk thistle. Rock and roller, go to cola in the lawn. Yeah, I ramble in the brambles, leaning over for the clover. If I lived with you, your weeds would be all gone. Something you can eat. Ja, also, ich erzähle euch jetzt einmal etwas, zeige euch etwas. Ich habe nur Freude. Ja, also, ich habe einmal die da, so, gefunden. In einem Schuppen da und habe immer gedacht, seit dort, wow, es wäre ja geil, so eine geile Kräutersichel haben. Das hat mich voll inspiriert. Aber ja, irgendwie bin ich noch zu keiner gekommen. Tada! Und zwar die mega geile Kräutersichel hier. Ist die nicht geil? Jetzt müssen wir mal schauen. Probiere mal auspacken mit einer Hand. Ich weiß nicht, ob das so gut geht. Ja, schauen wir mal. Juhu! Schauen mal, wie geil hier. Me tell you about some eating weeds I know. Yeah, you can munch 'em all day long while you're singing this weed song. 'Cause they're growing almost everywhere. Ja, liegt mir perfekt in der Hand. Danke vielmals, Colin. Now just because it's called a weed doesn't mean that it is bad. Find out if it can feed you or do something that is rad. Because a weed is any plant that grows really, really well. So well it makes some people rant and rave and swear and curse and yell. But did you ever think a weed could be something you can eat? Let me tell you about some eating weeds I know. Yeah, you Mal höre ich nur einen Huren Krach und denke, was ist denn da los? Hä? Jungs, sind am Kämpfen. Wo genau? Well, they're growing almost everywhere you go. Everywhere my friends are all around me. And it's my guess that they are with you too. If you wanna keep them being friendly, treat your friends as you'd like them to treat you. Well, who are all these friends, I hear you asking? Right now it feels like I am all alone. But friends are always right there when you need them. Making up this place that we call home. Well, let me introduce you to some of my good friends. And you may recognize them as some on whom you depend. Oh, there's the trees and the bees, the rivers, you and them and me. You'll find friends in unexpected places. Plants, animals. Sind wir wieder am Rauflaufen. Wir sind eben schnell Schlüssel geholt. Weil morgen, Samstag, haben Claudia und ich viel vor. Und wenn wir ein Auto brauchen mit Ladefläche und alles, wie immer, gehen wir zum Hydro Nico. Weil es ist einfach am einfachsten, am nächsten, sympathischsten und einfach, ja, es funktioniert einfach. Ist es other people too. In real life, more than in cyberspaces. And friends don't always look or think like you. To be a good friend, here are some things that you need. Jetzt sind wir gerade auf dem Weg zum Weg. Wir gehen posten, wir gehen die Helibox ausleeren und wieder auffüllen. Ja, wieder mal Vorrat anschaffen für Tiere und Für mich. Ah. Also, Für alle Tiere. Ja, es ist Samstag und wir haben einen busy Tag vor uns. Es geht etwas, es geht etwas. Jetzt gehen wir zum Hydronico, das Auto abholen und von dort aus weiter. Honesty and loyalty and all the cups of tea. Oh, with the trees and the bees. Das Hypercase ist schon ure geil. Jetzt ist ja die nächste Zeit da der Abfall und Altglas da reingelagert. Jetzt räumen wir es auf und räumen es ein mit dem neu eingekauften Futter und alles. Herrlich, oder? Und am Montag wird das abgefangen. So richtig super. Effizient, Hypercase. Ah, ich möchte nicht mehr ohne sein. So, geht's einfach noch die letzte Schlaufe ziehen. So, der Heli kann nachher da alle vier Ecken einhängen mit den Haken und davor fliegen. Alles ist vorbereitet. Es braucht etwa 10 Sekunden Arbeit für den Heliflug und zack, ist es schon fast in 3 Stunden. Ich sage euch, wenn ihr viel mit dem Heli fliegen, müsst ihr unbedingt ein Hypercase haben. Es lohnt sich. The rivers zehn vor eins you see. Und wir sind fertig, Claudia. Ja. Ja, der Rest vom Tag können wir ein bisschen sein. Ja. Hä? Oh, Genau. auch schön noch. Aber gut gemacht. Danke, Claudia. That's right. We're all friends. Bacteria. We're all friends. Eukaryotes. We're all friends. Archaea. We're all friends. You and you and what about you? And them and that thing over there. It's not even really a thing. It's my friend. Hey, well, we're all friends. Und ihr hier so? Nein, ich habe nichts dabei für euch. Ich habe nichts dabei. Gerade mega friedlicher Simsam. Ein mega friedlicher Samstagabend. Seit etwa Stunde anderthalb sind Claudia und ich einfach da ein bisschen ums Hof herumfützeln, haben die Jungs ins Bett da, Wachteln sind am Pfützeln, ein bisschen Stein biegen. Ich jetzt gerade am Kompost drehen, weil heute Nacht kommt es regnen. Ja, und so weiter und so fort. Es ist einfach mega friedlich. Eben ein Haufen kleine Sachen. Einfach die Holzscheite schön anlegen. Jetzt haben wir das 2 Stunden lang gemacht, Claudia. Ja. Einfach gemütliche Haufen Kleines. Jetzt sind alle im Bett. Und Claudia, machen wir Feierabend? Ich würde schon meinen, ja. Like everybody, I was born it. Like everybody, someday I'll be dead. Like the sun rising and the sun going down. It's all working to a pattern that keeps the whole thing going round. Round, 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 round. It's just the way it happens. Oh, round, round, round. It's always in Guten, guten Morgen. Guten Morgen, Buben. Hä? Looking at the small. 'Cause if you can't see the forest for the trees, then you're not really seeing at all. Ja, ich weiss, wie sie sind, gell? Good to know how it started. Stinken, gell? Kleine du. Du bist grössenwahnsinnig. So, bin ich schon mal ruhig. Zwischendurch hasse ich das. Oder auch nicht. Ja, Woche 6 haben wir überstanden. Ist gut überstanden. Geht rasant. Ja. Neue Jahr. Jetzt sind wir dann schon bald bei Woche 7, das ist nächste Woche. Da bist du mehr oder weniger allein da oben. Sophie kommt zwar auch rauf, mit dir ein bisschen sein. Noch ein paar Tage. Und ich bin noch in der Schule und sonst unterwegs. Aber ja, Woche 7. Wir Gibt werden- einiges zu tun, gibt einiges zu tun. Ich habe mir ein paar Ziele gesetzt für diese Woche. Oh ja, wenn wir dich gerade beim Wort nehmen, was hast du denn gemacht? Also, die Saison geht ja bald wieder los. Es hat wieder Haufen Leute und darum die Ware wieder auf Vordermann bringen. Das ist schon mal sicher etwas. Dann gibt es noch zwei, drei Sachen rund ums Haus herum. Jetzt haben wir den Winter gehabt, wir haben ein paar Sachen, wie soll ich sagen, nicht gerade vernachlässigt, aber nicht so Priorität gehabt und nicht so Augenmerk drauf gehabt. Also wieder ein bisschen alles flott machen. Und natürlich auch noch das alles ein bisschen beseitigen, was der Schnee ein bisschen zusammengedrückt hat, oder? Genau, und morgen Morgen, nicht vergessen, am 7:45. Ah, oh ja. Morgen um 7:45 kommt der Helikopter. Hast du Bin ich schon wach dann? Ja, da musst du wach sein. Hey, miteinander, wir wünschen eine gute Woche. Danke vielmals fürs Zuschauen, Abonnieren, Liken, Kommentieren und sowieso und überhaupt. Teilen, danke. Schön schaust du unsere Videos. Danke. Hey, gute Start. Tschüss, schönen Sonntag noch.